Hey, ang norokni takhuk Yarwng, norok nai tongo chini YouTube channel Mwkhwi and Kwkhwi. Obono naiwi like rwnai tei subscribe khaina ta pokjabaidi. O tei kaisa kok, chini kwtal kwtal video ni notification mana bagwi ghonta tongna bagwi ta pokjabaidi do. Norok kok tangla swrwng phaibaikha, ang rohormani norokno. Sir, swrwng phaikha. Sir, je mamani swrwng phaikha. Do phaidi khe ang norokno wai wai abono khuktangwi khwna rwnai, aboni yagulo norok sai ma khwna rwnai. Maina khe achuk bacha. Kaham khe bwkha rwi khwnadi. Pun pungo me, musuk pungo mo, toksa pungo chiyok, wak pungo gwek. Phaidi ang teisa nokno khuktangwi khwna rwno. Pun pungo me, musuk pungo mo, toksa pungo chiyok, wak pungo gwek. Tabuk norok abono khuktang laidi, khorsa khorsa khe. Pun pungo me. Pun pungo me. Pun pungo me. Musuk pungo mo. Musuk pungo mo. Musuk pungo mo. Toksa pungo chiyok. Toksa pungo chiyok. Wak pungo gwek. Toksa pungo chiyok. Wak pungo gwek. Wak pungo gwek. Teisa kaham khe. Pun pungo me. Pun pungo me. Musuk pungo mo. Musuk pungo mo. Chiyok. Toksa pungo chiyok. Wak pungo gwek. Wak pungo gwek. Wngkha, tabuk nokno ang swngsinai, norok khoroksa khoroksa khe bachai sadi. Tabuk ang puila laisokno swngnai. Do laisok sale koktang puila simi paithak jora. Sir, pun pungo me, musuk pungo mo, toksa pungo chiyok, wak pungo gwek. Belai kaham laisok, nwng omo hai kheno poridi teibo kaham khe manai. Do tabuk kwkhwi sai khwna rwdi koktang. Sir, ang pogwi khe pogwi tongkha bwle. Do saisinai sir, pun pungo me, punsa pungo mo, waksa pungo chiyok, musuk pungo gwek. Obono ang nokno phwrwng, obono nono ang sa thaisingni simi aswk phwrwng tongmani, thani doglam gana thangwi ulta khe bathai tongwi di. Hai kheno tongdi, hai kheno ma tongnai nwng. Do omo khe koktang puilani simi paithak kaham khe sai khwna rwdi. Sir, ang line tangnwino mano, ang tangnwino sai khwna rwnai. Pun pungo me, musuk pungo mo. Sir, ang aswk mamle, tei maya.